Hore, Om Swastiastu. Halo sahabat STI Bali, mawali malih sareng titiang Kucita Dewi, tetap dalam acara OR, Obrolan Rumah bareng Kucita Dewi. Kali ini tetap titiang berada masih di Kabupaten Bangli dan tentu akan memenuhi request daripada penggemar semuanya di Drama Gong. Dan sebelum kalian tonton video ini lebih lanjut, jangan lupa kalian subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. So, biar nggak lama-lama, langsung aja kita bakal ngobrol bareng Aji Perak. Om Swastiastu, Ji. Om Swastiastu. Aduh, senyumnya. Punapi gatra niki? Astungkara sehat. Sehat, nggih, kenak rahayu nggih. Nggih. Nah, Ji, titiang rauh mriki mau ngajak ngobrol-ngobrol, ya bisa dikatakan bernostalgia. Nggih. Kénten kocak. Kocak. Terkait dengan Aji terjun ring Drama Gong. Nggih. Nggih, boleh diceritakan bagaimana asal muasalnya Aji terjun ring Drama Gong? Nah, tiang dumun terjun ke Drama Gong, titiang dari semenjak SD, titiang. SD. SD dumun wénten kegiatan Drama Gong. Waktu nika SD tahun kuda, kadang tiang pun cap niki tahun niki. Iya, iya. Sekitar tahun Kelas nih uning kelas kuda nika? Wau kelas 5. Kelas 5 SD. Nggih. Ya, nggih, ampun nggih. Kénten polih kénten festival antara SD. Nggih. Antara lawak, tiang polih juara satu. Oh, iya. Juara nih mantan satu, nggih, lakon ten manapi anak di SD, gitu. Nggih, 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 nggih. Kesuwen-suwen masing-masing banjar niki, masing-masing banjar ngwéntenang drama gitu. Tiang duduk kok dados pemain drama, dados dagang tuak dumun ngénten. Nika pelawak juga nggih? Ah, nyelawak dumun. Nggih, lawakan nggih, heeh. Nggih, ngénten. Ampun ngénten, ring banjar duduk dados pemain drama. Keliling ampun niki ataman balian dumun. Nggih. Nah, masing-masing banjar madué drama gitu. Nggih. Apa kénten pun napi kadang cek suud kénten. Suud karena kupan lais, pakaian ampun madué Ahmad Dhani pakaian kénten. Nggih, nggih. Nggih. Iya, iya. Nggih, Ahmad Dhani apa kénten bubar drama. Wénten drama mangkin ring Blumbang gitu. Iya. Ring Blumbang, tiang kenal ring Pak Kajeng sareng Bu Tut Yudani, titiang merasa dipanggil gitu. Oh, iya, iya. Dipanggil. Tiga tiang suwe-suwe karena pasangan tidak dan ngelah tiang ring Blumbang. Jadi tiang menunjukkan pasangan Idolar gitu. Oh, nggih. Oh, berarti Aji Perak dengan Dolar Nggih. Pertama kali kan, Ra? Dolar nggih. Oh, iya, pasangan, iya, sareng Dolar suwe. Ampun kénten bubar ring Blumbang. Malih titiang kecantol ring kénten Putra Bali Budaya, Ustaz. Oh, iya. Nggih, punika pemainnya ampun, ini ampun melinggih ring gedung. Samian. Nggih, ngénten. Nggih, nggih. Ampun kénten kesuwen-suwen harus malih tiang wénten nyemput niki makarya drama Nada Umbara almarhum. Nggih. Nika kesponsoran tu Lanjaran Jarum Super. Nggih. Nggih. Rika tiang magabung wénten sareng Sang Ayu Ganti, apa, wénten 2 tahun tiang. 2 tahun ring dramane Nada Umbara, nika, nggih. Tetap menjadi pelawak. Pelawak tetap. Sampun dengan nama Perak. Ampun. Berarti memulai sebagai pemeran lawak nika sampun dengan nama Perak gitu? Tiang nama Perak uling dumun ya. Nggih. Asli Aji sira wastan? Asli titiang nama Sang Ketut Arga ya. Oh, terus bisa dipanggil Perak? Bisa, karena panggilan panggung niki kénten. Tiang tan milik kalau kau kena, kalau do cai angoden tiang kénten. Sira yang kénten memberi nama nika Aji sendiri? Tiang sendiri karena nah nika kan tidak bisa dibiarlah kénten. Oh, seketika Perak tiang. Oh, iya, iya, nggih, nggih, lantas. Kénten tiang malih gabung ring Bara naone dumun. Bara, Bara Budaya, nggih. Karena tiang merasa diri masih agak kurang dengan senior-senior yang lain itu. Nggih. Dia mengundurkan diri, kan? Mengundurkan diri karena bes ngajak polisi-polisi niki dah. Nggih. Dia merasa kénten lah. Down mentalnya, agak down gitu. Karena kita dari desa, yang sekadi mangkin akhirnya melawak kan wénten masekolah. Iya, iya. Nggih. Wénten belajar, tiang nak nénten niki, otodidak ngerti. Napi ané tawang, nah, Nika anggén kanggiang gitu. Ampun durusang nika titiang riki mungkin ring Duta Bon Bali. Bagong. Bagong. Sareng sira pasangan nika? Bagong Sumantra saking Guang. Nika pasangan aji? Pasangan, nggih. Sangkala wénten apané sakit gitu né suntik. Titiang pertama kali nggih. Jit, sakit. Jit suntik ya, kan. Ya kan? Oh, iya, iya, iya. Ampun ngéten Sanjaya sedang kebutnya niki Sanjaya Dwipa. Ya, kenapa tidak di Bangli kan kénten banyak pertanyaannya. Mungkin saya merasa kurang dengan teman-teman yang di Bangli. Maka kita di Duta tetap karena PC gedénan rika kénten. PC gedéan koné di Duta déné, nggih, nggih. Pun 40.000 rupiah dumun. Kuda nika Aji, tiang ten uning bahasa Bali kénten petang. 40.000. Ring Duta. Nggih. Yén dumunan, sebelum di Duta. Ring dumunan ring Duta polih 25.000 rupiah. 25. Kelemah tis niki. Nggih, kelemah tis. Nggih. Berangkat jam 7, kéngkéné jam 5 berangkat. Nggih. Teka ampun jam 3, jam 4, maan pis laé. Kénten. Tapi daweg nika kan sampun kénten nika, gedé ageng nika. Ten, iya, ten sakadi pragina mangkin no. Nggih. Jeg masang patok harus samoné, harus samoné. Dumunan ten nggih. Ten nyenyak kénten tiang mah sugih ngerot karena dadi dari pragina. Aji, ya, ya. Nika setelah di Duta Bon Bali, nggih, nika pasangannya sareng sira? Sareng Sumantri Bagong asalnya. Ah, setelah nika? Ah, wau, wau. Dan wau titiang ke Sanjaya Dwipa. Sanjaya Dwipa. Nggih. Sanjaya Dwipa. Nggih, nika panggilan, panggilan Pak Bupati manggil titiang. Bupati Bangli? Bupati Bangli, Gus Radip. Nggih. Nika dipasangkan dengan? Dipasangkan dengan wastani Slolé ampun almarhum saking anu nggih. Samian bolan almarhum. Dumun titiang sareng Gus Pangot, uning Gus Pangot. Oh, iya, iya. Tegalalang. Nggih, nggih. Haji Pangot, ya. Polih pasang sareng titiang. Ida Bagus Sudana. Nggih. Ke polih pasangan. Énten. Sira mantan dumunan yang pernah Haji ajak pasangan yang pertama? Yang pertama, Bagong. Setelahnya bergabung, nggih. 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 Wi wénten nih. Wi wénten nyamani Nadung Baru. Oh, Pak Wénten tuh ada. Kari ya? Kari. Klungkung. Klungkung. Nah, nika pasangan titiang dumun. Mangkin ampun dados mangku ragana kénten. Kénten, ya ring Putra Bali Budaya dumun, Bangli Gianyar Klungkung, pasangan titiang saking Abian Base. Doledo asana. Yén dipanggilané mantan di Lantang Idung gitu. Kari naga. Ari napi pun, ampun melinggih. Ah, yang tahu kabarnya niki tolong ya diinfo, nggih. Nggih. Raris Dolar. Nggih. Almarhum Dolar. Nggih, apa kénten, ring Bangli pasangan titiang, Déwa Nyoman Polos, sampun almarhum masih kénten. Sampun almarhum, nggih. Nggih. Akéh pasangané ampun almarhum, dumadak tiang pincang umur panjang. Nggih, astungkara panjang lantang tuané, nggih, nggih. Nika terakhir ring Sancaya Dwipa. Sancaya Dwipa. Berapa tahun nika Aji rika? Mah wénten 3 tahun titiang ring Sancaya Dwipa. Dari tahun 2000 titiang. Nggih. Dari tahun 2000 sampai 2003. Nggih, sampai Bom Bali. Bom Bali nika. Nggih, sampai Bom Bali. Oh. Nggih. Nika ring Sancaya Dwipa. Nggih. Nah, akhirnya setelah nika kan mungkin Aji uning nika bahwa drama gong nika surut kan kénten ya, nggih, lebih ke mengarahkan apa wastanya paguyuban lawak. Nggih. Khusus ke lawak dadosné. Nggih. Paguyuban lawak titiang sareng betul. Nggih. Nika pasangannya sami pun nggih. Dan rika ten karuan ngajak pasangan ring paguyuban gitu. Iya, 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 nggih, nggih, nggih. Né timpalé jebos, né timpalé jebos, kan kénten, kan? Yang dia ketemu tuh. Nggih. Iya, iya. Kénten, nggih. Nah. Kalau nyak nyambung di tengah manten, ya. Nah, ten jangan ngerah judul, ngerah kedék, ya, kénten, ya. Aji, pernah nggak Aji merasa akan sampai dikenal oleh masyarakat sampai saat ini? Rasanya. Merasa nggak bakal dikenal? Bah, yén sekadi dumun ten merasa asana. Yén sekadi geniané nak ten tawang ibané. Depan anaké ngadanin kénten. Tapi kan anin yén misalnya mrika, "Ih, perak," mrika perak. Tawang mah ni perak kénten. Iya. Nah, nika kan memang berias Aji nggih. Nggih. Wénten perubahan nggak dari pertama sampai mangkin untuk tata rias nika? Uling dumun nggih. Dumun titiang ten mapayas kénten, nak mapayas bagus. Ampun kénten, dalam mimpi kini yang kamu pakai gitu. Oh, wénten kénten, nggih. Béh, ada semua dari dalam mimpi nih. Ya. Yang penuh. Nggih, nggih. Oh, wénten kénten harus seperti niki riasannya. Nggih. Oh. Nggih. Sira dados sanggen bahasan tiang. Wénten riki keranggen bahasa silakan, tapi tidak bisa. Kénten. Payasan sesuai dengan karakter pembawaan, kénten. Nggih, nggih. Tapi payasé aéng amen bawakan tidak bisa, kénten. Berarti nanan Aji juga menari nika hampir setiap hari dumun? Béh, naonin. Naonin. Naik truk. Nggih, naik truk bu istimewa niki ya, naik truk, ya. Nggih. Dumunan selain sebagai seorang pelawak, nggih, Aji wénten kegiatan yang lain, apa pekerjaan yang lain? Mangkin. Tan dumunan waktu masih sedang jaya-jaya ada di pelawak nika. Tiang dados penjaga SD, kan. Tukang but-but padang di SD. Oh, kénten. Ada ngelah SD. Nggih. Ning ngelah SD, pun nggih. Anak buah akéh, kan murid. Aduh, banyak gati niki. Ya, nah, kalau Aji nika kan sebagai pelawak harus memang mempunyai lawaan-lawaan yang, apalagi di drama gong nika kan berisi nggih lawaannya. Mungkin Aji uning yén mangkinan lawak, pang kuala nak-nak kedék ampun bekanggo, yén dumunan yén drama gong kan aja medaging memang ada pesan. Ada pesan memang dalam lawaan nika. Mangkin kan puniki yén lawak di drama sakadi lawak mangkin, yén sakadi mangkin orang tiang, maaf tiang ten menyinggung salah satu niki, tidak. Banyak pelawak-pelawak sekarang ini yang masih muda meniru yang sudah ada, kan, tapi dihiasi, gitu. Yén titiang ten apa cerita bagaimana dalam perjalanan itu, misalnya ke Bangli kita bertemu di desa apa, apa di desa itu ada, itu kita pakai lawak. Jangan mengada-ngada, kénten. Nggih. Dumun kénten nggih. Nggih. Ring drama nika nggih. Napi ja ceritane nika yang digali kénten? Nggih, digali. Harus niki, ya sakadi mangkin nika pelawak harus banyak baca-baca buku, baca koran. Titiang kalingan maca koran, idang kéné jani kénten. Kénten. Iya, iya. Nggih. Aji wénten ndak pengalaman ya yang tidak bisa dilupakan ketika, apa, berperan sebagai seorang pelawak perak? Bah, yén pengalaman akéh niki. Suka dukanya menjadi pemain drama gong lah. Yén sukanya sih nampi PC lah, ya, nampi pasti nika. Di saat menerima uang nika yang paling kénten nggih. Iya, iya, iya. Dukanya niki ampun. Dia ampun diked ngigel, di tongos ngigel, batal nika duka. Bung, bung libas nih kénten. Joh-joh gumi kénten ya. Nggih. Hampir sebagian besar seka drama gitu. Setet, ternyata memang sing ada nak ngunah. Nggih. Balik. Balik. Nika hampir tan satu kali manten nggih. Béh, nggih. Akéh kénten. Kadang-kadang sakadi dumun nganggén telepon, nanging ngera drama batal ten karuan kénten. Ampun nyanggupin iki berangkat tanggal moné kénten. Ke di tongos iku nak buung kali drama kénten. Kénten. Dan pun maksa napi? Napi dan maksa ngapu basang layah ya mulut ilah. Dah. Selain di Bali, nggih, keluar Bali, nanen Aji kénten masalah? Astungkara titiang permintaan dari warga kita yang ada di rantauan, Sulawesi Selatan titiang naonin, Sulawesi Tengah ring Palu titiang naonin, apa kénten ring Manado naonin, Sulawesi Utara. Terakhirnya titiang pentas ring Lampung titiang. Nggih. Nika yang ring, nggih, terakhir. Sareng niki almarhum Susi. Sareng almarhum I Gangsar. Nggih. Nggih. Nika permintaan dari warga yang punya hajatan. Aji, Aji kan sebagai pelawak nggih. Nggih. Untuk pertanyaan yang paling gini khusus untuk pelawak. Taén tengal, Aji? Sing ada nak kedék tuh. Bah. Taén nanan kata tengal? Yén ten ada nak kedék. Nggih. Ada nak kedék tapi ten dingeh kedékné gitu. Kéngkén nika. Wénten nak kedék tapi ten dingehan kénten. Nggih, pengang dén berarti belum mau kedék niki. Niki ané tengah rasa ngigelé daerah seni wau ya. Oh, kénten. Nggih. Misalnya ring Sukawati kan daerah seni, Ketewel, niku daerah seni Guang iki. Nggih, Guang. Nggih. Selesai Guang. Nah. Jerih pergi nonton Guang. Titiang ten naonin ke Guang, ten naonin titiang, ten nyanggup-sanggupin. Sakéwanten puniki, ampunang jerih kénten, bagaimana batas kemampuan, nggih. Iya, iya. Nggih. Amoné ya mampuné amoné. Sing ada ngedekin dong cepok kali ya kénten. Aduh, iya, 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 iya. Mak nggih, buta ada ngedekin mesti saya dia ngiketin. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Nah, iya, nah, mangkinan niki kan Aji tetap berkesenian, nggih, tetap juga sebagai pelawak. Nggih. Wénten grup napi sira manten yang ngajak siap? Mumpung petakéné becik niki. Becik ya petakéné. Titiang di ampun tuané. Nggih. Di ampun tuané. Wénten mangkin penerus titiang pun. Iya. Niki sakadi panaké Blauk. Blauk. Nah. Ah, timpal tiang ngajak kuliah nika. Nggih. Blauk. Nika mangkin titiang makarya seka. Nggih. Mapan titiang madan I Perak. Sekané adan tiang Selaka, lakon maong ngéten. Oh. Selaka maong. Selaka maong. Nggih. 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 Berarti nika bondrés juga. Bondrés. Ya sira kayunan bondrés, nggih. Calonarang, topéng Sidakarya, geguntangan, jeg rauh mriki. Oh. Rauh ke wayang lemah wénten ngéten. Wih, lengkap. Lengkap niki nggih. Oh, nggih. Iya, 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 iya. Amen ampun ngayang nggih, kénten. Amen kupahan jeg antia ya bana pang bau pesen. Inggih, inggih. Nggih. Ya, artinya Aji kari lah modelnya aktif nggih. Amangkinan kari. Semasih titiang hidup, masih dipercayai sama masyarakat untuk dipanggil siap di mana pun. Ya. Kénten. Semasih diberikan umur, nggih, masih bernapas, nggih, ya. Nggih. Nah, Aji boleh dong untuk mengobati rasa kangennya penggemar Aji. Nggih. Tiang pengen denger dong, biasanya Aji nak misi magending di drama gong. Bah. Tiang polih waktu nika nonton yang napi wastane sareng Ibu Sang Ayu Ganti. Sareng sira malih siki nika kayakne nika. Ya, wastane gendut ya. Ya, nika sira udah ni Selole apa nika? Oh, nika. Nggih. Nika yang saking Negara. Oh, Negara. Saking Yembang lho. Iya, iya. Nggih. Sampun almarhum nggih. Ampun. Heeh. Nika kan ngerayu nggih. Nggih. Ngerayu. Yén ampunang ja misi magending. Nggih. Dia nah, dialog nak kedek nah. Dan yén magending sane mangkine dan nah. Kan nak magending memang dumun nika. Dan ini magending nika nak agen taksu nih. Aduh, tenget saja niki. Aduh, nggih, jejah ya niki. Sing mapejati. Nggih. Maksud canang kelemah nih tahu nih. Iya, dumunan nika ngaryanin lagu nika memang praragan tapi wénten memang lagunya nika, Aji? Wénten lagune, nggih. Wénten lagune, pi adung-adungang nasi nyak cocok apa mai, heeh, kita rembugang lu manjak timbal. Oh, iya, iya, iya. Cocok, kéwanten yén ring drama gong, tim penilai yang paling nomor satu adalah penabuh. Iya, iya. Oke. Nggih. Ampunang malu, lalu penabuh dianggap ence itu tidak boleh. Pendamping kita adalah penabuh. Nggih. Kalau cocok, ya, penabuh. Cocok, penabuh orang cocok. Lanjut. Lanjut, ini udah pakai bagus. Ini dikurangi, ini ditambahi. Penabuh ada penasehat juga. Oh, oke, gitu. Dan. Betul, betul. Iya, iya, iya. Dan kadi mara gamel, pas luung gamelane, luung gamelane. Tapi luung gamelane ngigel sing tawang. Kénten model. Men dumunan Aji, waktu ngelawak nika, nggih, kedek nak, yang di drama gong. Oh, iya. Sekalian deh nika biar jadi pesan. Oh, mangkin niki nak. Ampun polih nonton. Sampun tiang polih nonton. Ampun, ampun polih nonton, nika begendingan tiang. Nah, iya. Aduh, iya sane durung nonton, rarah kone nika nggih, nika pun ring YouTube ne nika, nggih. Sira kadang ngunggah nika, ten kenten dia, nggih. Akeh sane ngunggah. Mangkin nak nika pun ngalang tiang mawinan tiang ten manggung, kalang kaset, kalang anu. Yen dumun ten wenten nggih? Nggih, ten wenten kalang TV mangkin. Nggih. Ya ten kenten perak ten dan pulas jumah widan kenten. Iya. Nggih. Sama dah. Nggih. Sama kayak kita. Mangkin kalang kenten, kalang alat-alat ne canggih mangkin, nggih. Iya, benar, benar, benar. Nih, kenten nika nggih. YouTube-YouTuber sane napi wastane ngerekam-ngerekam pentas-pentas pelawak kenten pun keluh kesah nih nika. Nggih. Merugikan pelawak. Merugikan pelawak sekali nika. Merugikan pelawak kenten. Ane ngerekam-ngerekam, kengken lawake ane rekam. Sehat apa sing? Nggih. Jeg ulah ngemaling rekaman kénten. Nggih. Ya, ngau di anu kénten. Ya, nika dah. Tolong. Itu yang membuat terus emosi. Nggih. Emosi dia. Blau jak liu sajan bén mara uga niki sané pentas nika kayak né Calonarang sareng Bapak Petruknya. Udah juga ada di. No. Cepat banget. Tolong nggih, mohon nika sané meliput nika sampun nak kénten nggih. Payuk jakan tiang rika ilang nika. Tiang nunas, ring sané ngeliput-ngeliput, matari malu akan aning-aning ngigel, itu baru cocok. Ngigel, ngapa buin mangkin pemain-pemainé yang tiang ten nyaruk, nak pajekné gedé-gedé, tiang ten mapajek pidan nika. Ten ngagén pajek amoné harus amoné. Yén tiang ngagén pajek sakadi dumun, sakadi mangkin jagaté dumun, bah mah telung tingkat tiang lah umah, kénten modélné. Ya, ya. Ya, nika bagian dari pesan juga. Nggih. Ya, bagi para YouTuber dan juga YouTuber pencuri. Nggih. Ke tanpa izin. Heeh. Tolong hati-hati nika, apalagi sekarang ada peraturan baru juga kan, nggak boleh. Tiang mangkin nunas ring Bapak pemerintah, kénten. Aparat. Aparat yang berwenang menangani masalah ini, tolong ditindaklanjuti. Benar, benar, benar. Nggih. Nggih. Pang ten jak ngawag napi senimané ada. Tiang ke Lombok sakit ada ba di kénten ngenar. Nggih. Di layar gedé ini niki. Ija bakatang kasét itu kénten. Oke, lawak jadi. Nggih. Tiang lah. Payuk jakan niku kan. Nggih, nggih. Nah, mangkin untung tiang api kapang ngigel wénten lah kegiatan mangkin. Napi mangkin kegiatan, Aji? Ah. Selain ngurus sanggar niki? Nggih. Kénten tiang polih usaha, ngurus usaha kidik kénten. Nggih. Usaha. Nggih, ngajak karyawan tenang 3.000 kénten. Aduh, siap. Nggih, siap. Aduh. Nggih, mangkin perak ten kuangan tai, mangkin jati nggih. Sing kuangan tai. Nggih. Aduh. Sira kayun ngidih kénten. Oké, ngidih tapi numbas niki. Ngidih, Bang, tiang. Oh, ngidih icéné niki. Aduh, iya, iya. Aduh, yén bes sampun ngorta ngobrol-ngobrol bareng pelawak nika jak pasti jak seru, meningkatkan imunitas kénten, Ji. Nggih. Aji, wénten niki bulan niki masolah bulan-bulan niki. Wénten niki. Tanggal-tanggal niki, wénten nggih? Wénten niki sanggaré Blauk nganten anu. Oh, iya, iya. Tiang mangkin mumpung wénten penerus si peraké. Nggih. Di Blauk nika serahin titiang sanggaré sami. Oh, iya, iya. Jadinya titiang sebagai badan pengawas ya lah. Nggih, pengawas, heeh. Mawas, mawas. Tolong nika Blauk bagaimana caranya nika biar bisa bareng-bareng gitu penerus STI-nya itu ya. Nggih. Berarti niki bisnisnya 3.000 karyawan kan? Nggih. Wih, becik sekali. Ngurusan niku baru tiang kawah, nggih. Tuh, memang jak becik sekali niki Aji niki. Selain sebagai seorang pelawak, seniman, kedek pembisnis nika. Nggih. Iya, ya. Aji, terakhir deh niki, pesan buat generasi mudanya deh untuk melestarikan seni budaya Bali. Tolong bagi seniman muda, bagi seniman muda yang untuk melestarikan seni dan budaya Bali, supaya ajeg Bali, tolong, tolong sekali jaga nama Bali dan pakai bahasa Bali yang baik dan benar. Kénten. Malih ampunang yang sudah ada kita dibumbui lagi lawakannya, terutama seniman-seniman muda. Banyak lawakan saya yang ada di kaset, di VCD, banyak yang dibawa oleh wayang, wayang pun ikut membawa. Nah, tolong kalau bisa bangkitkanlah gairahmu. Kénten. Inovasinya. Inovasinya. Jangan sampai meniru yang sudah ada. Iya, iya. Basi jadinya. Inggih, inggih, patut, patut. Semaliha bagi yang senang untuk merekam, pakailah izin sesuai dengan aturan yang berlaku. Ampunang seenaknya ngalih sesuap nasi dan merta kepanggih, wisia kepanggih. Nggih. Gitu. Pas. Liunan mangkin nepukin sakit gedé, nas keléng kar kekénten munyiné. Nas keléng nyén cang rekam. Tiang nepukin ada ngerekam lemo cicing cai cing. Kénten. Aduh, buat saja suba terwakilkan nih, konyang niki. Nggih. Terwakilkan niki. Titiang kénten. Nggih, nggih. Titiang nak merasa gedeg rasanya kénten. Nggih, nggih, dirugikan. Nggih, saya dirugikan banget, dirugikan. Kok nasi saya digitukan, nggih, kénten, nggih, nggih. Yén nyak benar-benar Tiang sing ngelah pipis, tiang kal rekam aji, silakan. Nggih, apa bén rekam édéng, kalau sing anu, sing minta izin ngerekam, lén ngadep anu, nggih, punika. Benar, benar. Nggih. Jangan menguntungkan diri sendiri. Kalau memang jadi panutan seniman Bali yang baik, sebagai aktor yang baik, kénten. Kita nak merasa gedeg, kita. Nggih, nggih, tiang sampun terwakilkan niki, nggih, tiang patah nika. Nggih. Nika nggih, mohon nika dengan sangat nggih, sira ja sané nonton niki, nggih, mugi ja niki dijadikan apa, bahan untuk pertimbangan, nggih, ke depannya, nggih. Terutama kan niki bapak-bapak pengamat, terutama pengamat di bidang seni. Bagaimana dirugikan dak seniman sebagai, ya, yang niki. Jangankan ada pencuri begitu. Kadang-kadang pemerintah, maaf ya, dan menyinggung niki nika, perhatianlah supaya ada dengan seniman-seniman tua seperti saya ini. Oke, dan niki untung polih wénten mriki nama mahasiswa wénten mriki mataken unduk drama gong. Nggih. Nggih. Akéh mahasiswané mriki. Semoga niki nanti videonya niki bisa nggih menyadarkan, ya, baik pemerintah dan yang lainnya yang untuk bisa yang berwenang, ya, yang berwenang lah, bisa memperhatikan seniman-seniman kita karena Aji Perak niki salah satu seniman dijang ba uling pidan saja ngaé anak kedék sing kéto Aji nggih. Nggih, yén dadi keles bunguté. Ya, jasanya sangat luar biasa hingga adanya lawak-lawak sampai saat ini. Nggih. Nggih. Aji, suksma ping banget niki. Nggih. Ya niki lah. Niki. Nggih, napi malih? Wénten atur kirang langkung, nggih, ya. Ampurayang. Nggih. Nak lawak nak ceplas-ceplos. Nggih, nggih. Asal tidak menyakiti hati orang, ya, betul. Nggih. Yén nyakiti pembajak sing masalah. Sing, nggih, menyakiti pembajak ten masalah nika. Yén ampun pembajaké nyak negak kéné makera lawan tiang. Aduh, aduh, nika dah makera kok lawan pembajak. Nggih, Aji, suksma ping banget niki nggih. Nggih. Ja kirang langkung nunasin ampura, ja, nggih, enak sekali ngobrolnya niki. Yén, nggih, lantur nak panjang dah. Nggih, ya lanturang bénjang atau bénjangan malih, nggih, kan, nggih. Nggih. Semoga dengan tayangan ini, teman-teman penggemarnya Aji Perak merasa terobati, tiang ngobrol-ngobrol, Ajinya masih tetap sehat, nggih, dan sehat, masih berkarya, berkreasi, berkreatif juga, dan tentunya sebagai pembisnis mangkin nggih dengan 3.000 karyawannya, entah itu di mana dia nggak tahu. Dan sanggarnya juga tetap jalan yang sudah diberikan oleh anaknya. Nggih. Jadi buat yang belum subscribe channelnya Gus Benir, jangan lupa kalian subscribe, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Titiang Kucita Dewi sareng Aji Perak ngelungsur. Nggih. Mau pamit? Nggih. Kirang langkung nunasin ampura, sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Salam hore, salam hore dumun. Salam hore. Dadah. Perak tetap sehat. Sehat nggih. Nggih.